Ze słówkiem ain't spotykamy się bardzo często, zwłaszcza w anglojęzycznych piosenkach. Tłumaczenie podzielimy sobie na trzy kategorie. Nim jednak zaczniemy, chcę podkreślić, że jest to skrót potoczny, którego nie należy używać w języku formalnym. Kolokwializm, kochani. Dobrze, po pierwsze ain't może zastąpić przeczenie czasownika być, czyli am not, is not, are not. Na przykład I ain't tired będzie równoznaczne z I am not tired, czyli nie jestem zmęczona. It ain't difficult oznacza it isn't difficult, to nie jest trudne. Po drugie, ain't możemy używać jako substytut przeczenia have albo has. A więc I ain't got time przetłumaczymy jako I don't have time, czyli ja nie mam czasu. A he ain't finished yet jako he hasn't finished yet, czyli on jeszcze nie skończył. I po trzecie, i sama nie widziałam tego w użyciu, ale znalazłam, że w niektórych dialektach ain't występuje jako negacja, czyli przeczenie do operatorów do, does i did. Warto zwrócić uwagę na to, że to może zrodzić pewne nieporozumienia, ponieważ to operator pokazuje nam, jaki czas został użyty. W efekcie, jeżeli wyrzucimy ze zdania did, czy też do lub does i zastąpimy je ain't, przykładowo I ain't know that, mogłoby zostać zinterpretowane albo jako I don't know that, albo jako I didn't know that.